Peb yuav kawm tus tsiaj ntawv txiv ib tug uas muaj lub npe Pov. Peb yuav kawm nws lub suab, nws lub suab yog p. Hais nrog kuv, p. Hais ib zaug ntxiv, p. Zoo li pom. Lub suab no yog p. Mloog kuv ua ntej, p, pw. Hais nrog kuv, p, poob. Hais nrog kuv, p, puag. Lub suab no yog p. Mloog saib seb koj puas hnov lub suab p nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau kab lus ntawm no. Kuv, pog, nyiam, puag, nws, tus, dais, pw. Los peb mloog ib zaug ntxiv. Kuv, pog, nyiam, puag, nws, tus, dais, pw. Hnov puas muaj lub suab p? Poob. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus poob kuv hnov nws pib nrog lub suab p. Yog li ntawd poob muaj lub suab p. Qhov thib lawm, hnov puas muaj lub suab p? Noj. Noj tsis muaj lub suab p, nws muaj lub suab n. Hnov puas muaj lub suab p? Pas. Pas muaj lub suab p. Lo lus twg muaj lub suab p? Luv, puag. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus luv kuv hnov nws pib nrog lub suab l. Nyob rau hauv lo lus puag kuv hnov nws pib nrog lub suab p. Yog li ntawd lo lus uas muaj lub suab p yog puag. Qhov thib lawm, lo lus twg muaj lub suab p? Pas, daj. Pas muaj lub suab p. Lo lus twg muaj lub suab p? Nees, pog. Pog muaj lub suab